Club Vision esitleb reedel 4. septembril Rock Cafes üksi ainus Hard Nation. Esmakordselt Eestis üks nõutumaid artiste Hollandist Frontliner. Lisaks Resident DJ'd, City Flash, P-Project, Renegade, Snoop, Force, Hardstyle Toys, Spirit ja Sunny D. Võimsad pidu aitavad ülal hoida seksikad tantsutšikid ning meeletu valgus ja laser show. Jäta siis meelde 4. septembril esmakordselt Eestis Frontliner. Rock Cafes Eesti populaarseimal hardstyle üritusel Hard Nation. Piletid saadaval Selveri ja Statoil kassadest üle Eesti. Hard Nation.